batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa, amma ba'd. Fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, añí yó gom así. Fura Rohingya maa boináin baf báiyain ze zeddúrot asé, héddúrot gom asó buli Allar hañsé ummid ar acá gorí. Allar tarif, Allar cúkur. Añár torfóttu fura Rohingya maa boináin baf báiyain beggúnoré añár torfóttu házar salam, házar dua. Ó, añára óilam de cóño manúic, gunágar manúic. Kissú kissú hotá fúnile tók de añáráre murubbi ókkole cánti dibou. Sobse añára ziín kemfor mazé Bormattún mokadde Bormaye zulum goríyoré Arkanottún bair goijjé, híinoré sobse ocánti dóiye óilde añára Rohingyar lidar adde murubbi ókkol. Ziín moloir name kuruta finí, jubba gaat di, ar hodún bidecóttun kessú kessú manúic ókkol social mediar mazé cúkkubar bicibbáre tokorir tulé. Iín óilde sobse cóitan ókkol. Iín óilde sobse Rohingyare nijjaton gorí ókkol. Iín óilde sobse Rohingyare Borma baade. Iín óilde ek lombor mazé sobse katel bonibó de Rohingyar katel óilde ek lombor mazé kessú kessú Rohingyar lidar, kessú kessú Rohingyar murubbi ókkol. Ziín bidecór mazé settle ói giyé goi. Iín óilde añára ziín mozulum ókkol Arkanoré sibi dóriyoré bout bosór foijjonto accílam. Mok Bormar zulum sói no fariyoré kemfor mazé aiccí de, ar ziín Arkanor bútore asé, iínoré nijjaton goróiya, iínoré nuksan foóñsaiya, iínoré ki goróiya, kotol goróiya óilde Mok Bormar age ek lombor óilde añárar kessú lidar, añárar kessú murubbi ókkol social mediar mazé cúkkubar bicibbáre uzor di diyoré. Aññí en hoiyúm. Aññí 2023 mazé hoilam. Sobse Rohingyar katel óilde ARU. Há, yián mani loi. Wasiye banai diyé ARU. Hóde eggúa wasiye hítarar zibá murubbi asé, Wakaruddin, Rezauddin, iín wasir matá háte sole, háre thík asé. Walekin Rohingyar gurúfor bútore ek lombor katel ARU. ARUr ziín sofútar ókkol asó, ARUr ziín ki ókkol asó, ei membor ókkol asó, ek ek torika loiyóre, ek ek rasta loiyóre, ek ek turuk loiyóre, ek ek ruk loiyóre, ek ek midiyar mazé ek ek awaz di diyoré, tuáñra añáráre kotol goródde, añáráre nijjaton goródde, añáráre zulum goródde. Ek, dusára ar fáñr mazé zaiyum. Ar uggúa kiyá? Háfes Solim né ki hoó? Ar uggúa olfo solfo elóm foijjé fán lage. TikTokor mazé, Facebookor mazé yá. Aññí Ataullar báiyor dhakóttu hoóiddiya hotá yían hoón hoi. Ciyara ciyara jahannamot dara gat dóil. Hítar ciyarar mazé kessú náiyó. Eçé kemfot terfalor bútoror mazé 8 bosór terfalor macá tole boói táikki de hítarar ciyara bout bála. Híya guwaiya, híndila híndila aró manúic ól asó. Ín óilde zalem ókkol tuáñra. Ín óilde tuáñra ei zedukkún zulum gorór tuáñra. Ín beggún zulumor baki, zulumor Hissá loiya tuáñra. Iín óilde tuáñra ki? Kiyamotor maçor mazé tuáñra mosul bonaiba. Rohingyare zulum goródde héçe bútore zulumor hísab kitab iín tuáñrattún di za foribó. Ek, dusra hotá óilde, Ataullare Bangladecor sorkare gereftar goijjé. Híyanor uore discussion goitté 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 hoddúr aiyér, hóde Alekinore, Ataullare, folanare, dosanare, iín añára Allaye hótom goríbo de, añárattún hótom gorá no foribó. ARSAr commander Ataulla, Amir sáb, Háfez, Abu Ammer Jununi, ibáre Bangladecor sorkare gereftar goijjé buli ARSAr uore laanot óiye de niki? Tuñí dolil hontú faiyó? Hon kitabottú hoódde hotá iín? Hon ayatottú hoódde? Bangladecor sorkaror átot gereftar óiye buli, Bangladecor ziyólor mazé asé buli ARSAr uore laanot óibo niki? Hoçé foijjó honna tuñí? Hín. Ibrahim Holilullaye bálar hókum goijjé, buraittú rukké, Islamor dawot diyé, oinot félaiye, Ibrahim Holilullar uore laanot óiye de niki? Yusuf alaihissalamore ziyólot diyé, fatkuwat félaiye, Yusuf alaihissalamore laanot óiye de niki? Folostinore Israile kotol gorer hín, hín Folostinor musolmanor uore laanot óiye de niki? Kacmiror musolmanor uore nirzatonor iín, hín Kacmiror musolmanor uore laanot óiye de niki? Héndilla Afganistanor mazé 20 bosór foijjonto Amerikaye ki goijjé? Larái goijjé, Afganistanor musolman moijjé, Ashraf Salor mujahid moijjé, iín tarár uore laanot óiye de niki? Saddanor uore laanot óiye de niki? Mulla Umaror uore laanot óiye de niki? Osama bin Ladenor uore laanot óiye de niki? Kintu hontú hontú hoóde tuáñra iín? Eé? Keén keén mone hoódde tuáñrattú? Ki buli hoóde tuáñra, tuáñra iín hotá ki buli hoóde tuáñra? Ataulla dóra foijjé tuáñrar bíça usól óiye de né? Ataulla dóra foijjé tuáñrar tin tala bilding bani faijjó de né? Ataulla gereftar goijjé tuáñrar ki óiye de? Tuáñrar zerfúañi horót di faredde né? Ataulla gereftar goijjé tuáñrar héçe beton beci dedde né? Tuáñra murubbi ól sóiyi Kuran hádis motafek otónolla matito mone hoilé maitto na. Bekar cún cúne koumore dilottún Arkanor dorod, Arkanor zibá niki Arkanor filor mazé, ar zanadde mal kurban goríbolla, 8-10 bosór fanzade aijja logoradde zugura hábai, hítara zobinor uore tíya táikki de inor uore, inottún koumor, Ruáingga koumor dilottún tará nela fílto sódde yíanor dolil ki? Ín hon fáñçottu hoó de hotá tuáñra? Arkanor zobinor, ze zobinor mazé kafer adde mucrik loiyóre, Bormar sorhar loiyóre, kuffar Mog loiyóre, judda jahad goríbolla, Islamore rokká goríbolla, Ruáinggare rokká goríbolla, Arkanor zobin basaibólla, Arkanor uore othol táibolla, Ruáinggar mosjid modorosa abar kaim óibolla, nizor zanadde mal kurban gorí goríyóre, baric zoradde, gorom adde, roit adde, ín no mani, zongolor bútore tíya táikke de manúic ínore tuáñra eto social mediar mazé nizzaton goró de, eto social mediar mazé misá hotá hoó de, ín hon fokkóttu hoó de, ín hon dolil loi hoó de? Kessú no buzí no fari to ín añára. Ín hon ayat ma hon hádis hon hoçé ín hoçé forai foijjé de hon nai ín. Hén héçe daile aisina guruf loiyóre, héndilla manúic loiyóre 100 zon, 50 zon zaiyóre Arkanor zobinor mazé tíya táikse na, yá zodde de éçe. Tíya táko na. Edde hottú zaiyóre mara goi na, edde hottú zaiyóre tuáñra larái goró na. Góror bát hái Ataullar fisali fori, Arkanor zobinor mazé zanar de mal kurban gorí gorí, dine raite kurban gorédde manúic hínor fisali fori, manúic hínor muhálifoti gorí, manúic hínor loi ducmoni gorí, tuáñrar ki faida óibo de? Ki faida gorí faijjó de 8 bosór fán Arkanor zobinor ki loiyóre, alekin ARSA loiyóre tuáñra muhálif gorí gorí, hítarar ducmoni goríyóre tuáñrar faida ki gorí faijjó? Ar koumor faida ki gorí faijjó? Ar Arkanor zobinor mazé Mog Bormar larái hodin goijjó de? Ataullaré to tuáñra dóri diyó de. Social media ma misá hotá hoó. Ataullaré to, Ataullaré dóngco gorér de, Allaye dóngco gorér de, añárattú dóngco gorá no foribó, ín Allar uore, Allaye tarár uore gozob, Allaye tarár uore gozob, tuáñra dóngco gorí diyó de. Kintu tuáñra buijjó de. Uddúr kater ókkol. Añí 2023 or mazé hoilam, ek lombor ARU katel. Dui lombor mazé Arkanor zobin honó Ruáingattú zaibo goi né, ARSA hoó de inore sini no fari. Óde óde ARSA re sini no fare Arkan Ruáingaye. ARSA larái gorér, folna gorér, dosna gorér, en gorér, dil mamutu uiththé, en uiththé, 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 uiththé buli hoi hoi, sodor bodor gorí óde óde Mog bagir dase ki diyóre, giyanoni, Bormar sorkar loi, giyanoni, dalal, dalal hoiyé de dase kiyóre, ARSA re dalali goijjé de tara. Lastottu zaiyóre Bormar sorkar loi beimani gorí Mogore decán diyóre de aiccé. Etolla añí hoilam de, ARSA hoó de híbare Ruáinga koume sini no faitto, honó Arkanor zobin Ruáingar átottú zaiboi né. Hoó de ki tuáñra iín? Aiyó na. Héçe social media mazé, Saudi Arab mazé, America, London, America, New Zealand, héçe zaiyóre guzoródde, social media mazé group loi 10 zon, 15 zon manúic loi, 100 zon, 50 zon manúic loiyóre, tuáñrattún héddún héçan taile zaiyóre tuáñra iín maró na. Yián de honikka no goró. Adalot en goijjé, ARSA en goijjé, ute en goijjé, ite en goijjé, ite en goijjé, iín dec lode né? Iín cíkka hontú? Hon kanunot asé de? Tuáñrar hín, tuáñrar hín gorot de hín, hon kanunot hoçé asé de hín? Endilla niki? Ruáinga koumore ahéri message, añár torfóttu, añí gunagare hoiddé. Héndilla Arkan doccán daileyó ARSA re sári no diba. Zetará ARSA r supporter asó, zetará ARSA r hemayot goróiya asó, zetará ARSA r modot goróiya asó, zetará ARSA r ki goróiya asó, sáaijjo goróiya asó, zotodin asó etodin yiánor kayem tákiba. Hókkoror manúic hom ehón. Solodde zugor mazé hókkoror sáñte, Kuran ar hádisor sáñte manúic hom. Batilor sáñte manúic beci. Dile ukta no felaiyó. Dilore pukto rakó, dilore estekamot, nizor niyotore thík rakó. Thík rakíyore zeddúr faro eddúr ARSA re ki goriba? Sáñt diba, ARSA re modot goriba. Yar baade añí 2023, 22 or mazé hoilam, iskulor mastoror, zetará iskulla fuain ókkol asó, modorasar sattor, modorasar zedukkún ki ókkol asó, fuain ókkol asó, inda modorasar ustad ókkol asó, tuáñra modorasa sibi dóriyore, Buhári Córif sibi dóri, Muslim Córif sibi dóri, Tirmizi Córif sibi dóriyore, hindilla Abu Dawud Córif sibi dóri, hádis, qálallahu, qálar Rosul fori foriyore, cómoi haçai no diyó, tuáñra ki, tuáñra sobse añárar uore ehón ki, añárattún amol gorá foredde, Arkanor zobinolla ek ek yuhud ókkol, ek ek Ruáingar juan ókkolottún boni boniyore Arkanor zobinolla janadde mal kurban goríbolla toiyar. Nizottú ówa foribó, oinno oforzonoré toiyar gorá foribó. Endilla iskulor mastor ókkolore, iskulor sar ki ókkolore, fuain ókkolore hoiyí. Cómoi aijjó foijjonto asé, tuáñra toiyari lo. Ek, dusra hotá óilde, ARSA r zetará supporter ókkol asó, ARU r supporter ókkol asó, zetará niki Islami Mahazor supporter ókkol asó, Nobicinno Monno gurupor supporter ókkol asó, tuáñra ei 3000, 4000, 5000 tiañ diyóre tuáñra besa no zaiyó, tuáñra besa zodde óile tuáñra nizor life, nizor zibon dóngco goríba de. Cécottú zaiyóre tuáñrare 3000, 4000 tiañ di kini kiniyóre Mogore zaiyóre de asé ki goijjé? Hába adár diyé goi, lastottú zaiyóre tará de asé, e dhoóñr zin asé híine de asé, ói Bormar sorkar loi besa kina óiyóre de asé, eçé kemp ói goillé goi, deccánor zobinánor Mogore gosá di. Tuáñrare hoilam né naki no hoi? Ek, dusra hotá óilde, zetará ókkol ARSA baade zetukkún guruf ókkol asó tuáñra, ARSAr muhálif no goijjó, bolke tuáñra nize baade zaiyóre, decór maze zaiyóre edda hottú Mog Borma loiyóre fight goillé goró, no goillé bad baki ARSAre ki goró, modot goró. Tarfore tuáñra ARSAr fisali no goijjó, ARSAr supporter ókkolore mari no felaiyó. Ek ek supporter ól, bála bála fuain ókkol, tuáñra kempot tákte decór maze zetukkún fuain sób ki goijjó, dóngco goijjó. Iín Ruáingar fuain, iín ei uggúa uggúa louwor fura, fura Ruáingar muntu kiyamotor maçar maze tuáñrattú juab di za foribó. Tuáñra kempor maze ARSAr supporter ókkol mari mariyóre ei Bangladecor zobin, foriyar zobin no ragaiyó, añí hoilam. Iín fottí zonor hísab tuáñrattú di za foribó. Cún, cún, murubbi kuwala de bóle. Añára kempor bútore así, añárar hañsé ocánti de tuáñra. ARSA en goijjé, uite en goijjé, ite en goijjé, ite en goijjé, social media ma tuáñrar ene ki bái? Tuáñrar ham ki? Ar hodún asé kempor maze? Dilba Muinne ki, Bormar sorkar loi de asé. Beimani goijjé de goijjé, lecce hottú zaiyóre ere kemp borbad de fele. Ar subject or maze zaiyum, hás gorí añárar kempor ulama ókkol, añárar kempor alem ókkol, añárar hás gorí Ruáingga alem ókkolottún diyan adot asé. Ek lombor halal adde haram sinno no gorón. Dui lombor ziyát iyát zendile óibo goi. Foisa itattú nizottú táile tók goi, no táile no tók goi. Itattú mone hoile zohát aiyé goi. Tarfore ar zonor hañsé át tanibo. Yián óilde añárar Ruáinggar alem ókkolor adot. Dorhar hoile media haço goi na. Katel ólor fúañti keéngorí tuáñra etteba goró? Katel ólor keéngorí tuáñra samne diyóre, nizor koumoré cánti goríbolla cesta goró? Ín no goillé ki ó? Dorhar hoile media haço massai hoó. Yián óilde sobse añárar Ruáinggar alem ólor búl. Nizottún solahiyot estedad táile tók goi, foisa hori asé de hédun, nizottú ar zonoré dibar cókti táileyo, tarfore ar zone hórat deren hoile tarár hañsé át tano. Ar ekká óilde honíkka kessú deren hoile yar halal adde haram sinno no gorí, yíanor mikká tar uzu ki gorí don, holla zugai don. Yián óilde añárar Ruáinggar alem ólor adot. Tuñí sahawot bonoiya, tuñí sodka goróiya, tuñí ki goróiya, tuñí jihad goróiya, tuñí jan adde mal kurban goróiya, tuñí nize bono na. Dalal malal hodunor fisali foriyóre nizor koumoré kiyólla dóngco goríbolla sodde? Katelor serangor maze uçíbolla kiyólla sodde? Tuáñra alem ólor dara fura Ruáingga alem ólor bodnam. Zine sura Fatiha no zane, sura Ikhlas no zane, hítara fura Ruáinggar ki, alem ólor ki di fare, galali gorí fare. Ín tuáñrar dara fúnidde no añára. Ek, ar subject or maze zaiyum. Añí sobse hoilam de zetukkún guruf ól asó tuáñra, beggún ettefak goró aiyó. Social media maze haz goróiya, oinno duniyabi level or maze haz goróiya, antorjatik level or maze haz goróiya, héndilla moidanor maze haz goróiya. Duni faáñrottún eki hí moksod ówa foribó, haz forok ói faribó de. Moksod ekkán ówa foribó, niyot ekkán ówa foribó. Kintu ekkán hazor maze dhoilla bodhoilla haz ókkol asé, haz forok ói faribó de. Ya, hénno. Hítare uite dene fare, e guruf hítare dene fare, ítare ite dene fare, ítare dene fare. Kuñil loiyóre, añára Ruáinggar adot, kuñil loiyóre, cíyal loiyóre, de asé ki faiyé fán, kura mora faiyé fán. Ekzon adde arzon de, e gurufe u guruf de, e gurufe e guruf de, kiyólla no far? Hon torika loiyóre de far óibo? Yiánor uore honikka báfoiya asé? Siyasot goródde bóle ki? Hondilla siyasot iín añára kessú no buzí iín tuáñrar. Ar hodún lidar asé? Ebbe Ruáingar fura lidar zibá niki YCA banai di, íte mosjidor baijjé sur. Sur mur hodún ki lidar? Nizor koumoré, nizor zobinoré rokká goríbolla moidanor mazé kéladde, zanadde, mal loiyóre, hítarar muhálef, íba bóle lidar. Kiyór lidar iín? Lidaror mani ki? Lidaror mani ki? Lidar honúnore hoó de? Lidarottu ki gorá foré de? Lidar ki siné de? Lidare koumoré hondilla gorí sinno de de? Lidaroré hondilla gorí koume siné de? Lidar hondilla ówa foré de? Lidar hoó de íba hondilla gorí táke de? Lidar hondilla bone de? Lidare hondilla goré de? Yían Ruáingar lidar zettór óibo goi híte, híte sur. Híte noóile koumor muntu sur, noóile duniyair muntu sur, noóile ofisor sur, noóile decor sur, noóile bidecor sur, noóile gurufor sur. Iín ki lidar? Kiyór lidar iín? Kiyór lidari goró de iín? Beggún zetukkún asó hín, faltu matá mator de hín, kúla hále beggún tuáñra añára Ruáingar eçé, tuáñra héntu bidecóttu táite ere tuáñra zulum goijjó de. Yá yó eçé kemfot aníyore yó tuáñra, kemfot ai baade yó tuáñra zetukkún zulum gorór, hín beggún añárar lidaror harone añára zulum háir. Beggún añárar batel batel cóitan cóitan gurufór harone zulum háir. Beggún añárar zulum goródde tuáñra. Cúza matá matiba no faillé faltu lidari hín no goríba. Eçé AC rumor mazé gúnza gúnza iyóre kiyór lidar kolodde? AC rumot gúnza gúnza cúkkuare kiyólla tokorir tulodde? Aiccí na eçé? Kemfot aiccí na? Hondilla lidar iín? Manúic ekkená gorí ettefak ói ailé mottor, manúic ekkená gorí dil mone diyane ailé mottor, manúic ekkená gorí itminan óile mottor, Ruáingga manúic ókkol ekjut óiye, kemfor gún ekjut óile mottor, hínoré sáhar gorí dibolla zu goré, decót asé de hínoré, hín ettefak óile mottor, hínoré bom uggúa mari sáhar gorí dibolla zu goré, honó guruf zodi ettefak óiye de hítarar aifekke dene laiyóre, hítarar amottu cíyar gorí dibolla zu goré, iín lidar. Iín social media mazé awas tulé de maincór ham. Kessú no buzí añára hín. Tuáñra bidecóttu guzorór din añára kessú no fúni hín. Ze sóiyi Kuran ar hádis mutabek Arkanor zobinor mazé bortoman zibá zanadde mal kurban gorér, ítarare siné de añára. Añára eçé manúic así kemfor mazé nizam mari táki de. Tuáñra hoddin no buzí de no. Kemfor manúic engori bekuf no. Arkanor zobinor manúic bekuf no. Añára mokadde Bormar zulum háiyore eçé Bangladec félai de. Tuáñra añçe añçe pelinge de asó ki, rus birani hái háiyore bidecót giyó de. Salak óile salak óile, añára tuáñra salak óile tuáñra ói no faribá eçé. Añára tarfore murubbi hísabe, ibá Háfez Solim murubbi falla, ubá Okaruddin murubbi falla, ubá Thóngkin murubbi falla, ubá endilla falla, ibá endilla falla, ibá endilla falla. Ruáingga koumottún ekkána adot asé de murubbi ólore foila cúrut murubbi ól loi biyadobi no goré. Ruáingga koumor yián ekkán adot. Foila cúrut ze zendilla óibo goi, ibá Mogor dalal óibo goi, ego Bormar dalal óibo goi, ego ar zonor dalal óibo goi, ibá sur óibo goi, ibá dhahañt óibo goi, ibá moloi óibo goi, ibá zalem óibo goi, ibá mastor óibo goi, ibá mistor óibo goi, zibá óibo goi, murubbi óite aiyé de óile híbar hotá fúnto sa. Céce híbar hálot zana fán laile toi biyadobi goré de. Añára no buzí de no. Añára biyadobi no gorí de tuáñrar loi de. Biyadobi hotá cúru no gorí de. Eçé kemfor mazé así de añára eçé goru no sorer. Añára ín no buzí de né ki? Añára ín no zaní de né? Mone zeén mone hoó héen héen hotá hoói, mone zeén mone hoó héen héen hotá hoói, sóiyi sóiyi gán hoibá de na. Háider duror mazé hótom gorí dir. Allah tabarak wa taala e Ruáingga maiyafuain morotfuain hás gorí sóiyi buz dilor mazé aní, Arkanor zobinor dorodó rakí, ARSAr muhábbot dilor mazé rakí, hás gorí óre janat de mal kurban gorí, imanoré fit gorí, Kuran ar de hádisor muúntu di duniyaittún zaibólla toufik dan gorouk. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.